Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Pujoe khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe, Walid, Abi, dan Abu Abati, seluruh gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe nyang ka beuhadir bak teumpat nyang mulia nyoe nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Bupati, Bapak Kapolres, dan Bapak Dandim dan nyang mewakilinya. Dan kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Camat dan seluruh kepala dinas dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak saát nyang mulia nyoe, geutanyoe taikot peungajian dan deungon rahmat Allah, kana saboh bab tabeuet neuga ileumé Allah leubeh gét daripada ibadah 60 thon, atawa leubeh gét nibak 1000 rakaat seumayang sunat. Atawa di teumpat nyang laén neupeugah, dalam siuroe simalam geupeutrön rahmat lé Allah 1000 boh rahmat. Geujok 99 rahmat keupada geutanyoe nyang tem beuet dan ureuëng tem seumeubeuet. Kareuna agama nyoe gunci that-that nyang peurtama ngon tameurunoe taulang ileumé Allah nyang ka neukeubah lé Rasulullah keupada geutanyoe. Keumudian di saboh watée Rasulullah neubi naseuhat keupada kaum, keupada umat, keupada sahabat. Soe nyang deungoe naseuhat Rasulullah geumeuntar badan, meuliléh ie mata. Seolah-olah naseuhat Rasulullah naseuhat nyang teurakhir. Keumudian neuwasiet lé, neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, neuwasiet keu kamoe saboh wasiat nyang seulamat kamoe di dunia, udeb bahagia, meudapat keumeunangan kamoe deungon udeb akhirah." Keumudian Rasulullah neupeusan, "Beurikot lôn singoh Eunteuk hana lé lôn akan takalon agama nyoe keukhilafan beumacam-macam. Cukup le keukhilafan. Tapi watée takalon sunnah lôn ka rusak, ka le teujadi khilaf, nyan tamat deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin nyang Mahdiyyin, kab igoe bék peuleueh, atawa ibarat deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Toh tanda Ahlus Sunnah wal Jamaah neubi tanda lé Rasulullah, mat deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Atau di teumpat nyang laén, na lôn, na sahabat lôn. Nyan ibarat deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Teuma nyang toh Khulafaur Rasyidin, Khulafaur Rasyidin neuibarat lé Rasulullah, 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan pimpinan dalam jangka 30 thon Khulafaur Rasyidin. Meunyoe meunan, lheueh wafeuet Rasulullah, soe nyang peurtama meunjadi pimpinan? Saidina Abu Bakar Siddiq. Nyang keudua Saidina Umar, nyang keulhée Saidina Utsman, nyang keupeuet Saidina Ali. Abéh masa peuet droe ureuëng nyan 29 thon 6 buleuen. Tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan. Meunyoe meunan nyang geukheun Khulafaur Rasyidin, peuet nyang muktabar, limong ngon Saidina Hasan. Neuibarat lé Rasulullah akan beupeucah beulah umat lôn 73 macam, 73 golongan. Mandum-mandum nyan woe lam neuraka dilée, keucuali nyang hana woe saboh. Neutanyong toh saboh, ya Rasulullah, nyan kheueh, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Ureuëng nyang mumat deungon sunnah lôn dan geumumat deungon sunnah khulafaur rasyidin. Ya. Nyang dasar agama geutanyoe, nyang huköm jih, nyang peurtama Al-Qur'an, nyang keudua hadis, nyang keulhée ijma', nyang keupeuet qiyas, nyang keulimong dalam mazhab Syafi'i tamah istishab. Keumudian cara-cara Rasulullah neuatô dunia, neuatô agama, neuatô nanggroe, neusebar luwah agama. Watée trok u Madinah, Rasulullah watée neuneuk seurang di saboh nanggroe, neukirém saboh surat u nanggroe nyan lhée boh judul kata-kata. Atau dudoe buet Saidina Umar meunan cit. Judul nyang peurtama, "Kamoe meuneuk jak u nanggroe gata, tateurimong Islam? Meunyoe tateurimong Islam, kamoe kirém dua droe ulama, sidroe sibagai umara, sidroe sibagai ulama nyang marit huköm, nyang peugah huköm, sidroe nyang meulaksana." Nanggroe tatô keudroe teuh meurot kheun agama. Han tateurimong nyang peurtama, teurimonglah nyang keudua. Bihasil keu kamoe, bék tajampu langkah-langkah kamoe, bék tahambat, trok bak pakaian kamoe atô. Bila nyang dua boh nyoe hana siab, prehlah bak kamoe teuntra leubeh jisayang keu maté nibak jiudeb. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, bila han geuteurimong nyang dua bunoe, baru geuseurang siuroe atau dua uroe seuleusai. Nyan. Jadi, nyang meunan cara neuatô lé Rasulullah atau neuatô lé Khulafa Rasyidin. Keumudian buet Saidina Umar 10 thon nyang meunan cara. Nyan. Jadi, meunyoe meunan di saboh daerah beurhasil teumpat nyan gét unggul agama, program Rasulullah dan program Saidina Umar, program Khulafa Rasyidin, Beubersatu ulama dan umara. Ya. Kemudian nyang jipo Islam 10 thon buet Saidina Umar, 13 thon buet Saidina Utsman. Ha, kemudian abéh masa Khulafaur Rasyidin, meunan lom di masa khalifah-khalifah. Jadi, lé ulama marit huköm. Meunyoe daerah maju mazhab peuet atau mazhab nyang beureuséh 18, nyang mudawan peuet. Nyoe daerah nyoe peue le, le ureuëng mazhab Hanafi, gabiak nyan jih geuputuskan ngon peuraturan mazhab Hanafi, peuraturan negara. Daerah jih lé Imam Malik deungon mazhab Malik. Daerah jih lé mazhab Syafi'i deungon peuraturan mazhab Syafi'i. Daerah jih lé Hambal deungon peuraturan Imam Hambal. Jadi, nyan seulamat agama nyoe keupada geutanyoe deungon beusatu ulama dan umara. Ya, di ulama marit huköm, di peumeurintah peubuet. Karena di ulama entée neung na lidah, di ulama, di peumeurintah geujeuet geupeubuet. Na teuntra, na polisi, na badan huköm, segala-gala bidang. Jadi, meunyoe meunan, padum boh abad hingga jaya Islam. Jaya Islam sehingga lapan boh abad gét jaya, kemudian mulai patah. Dalam patah tersebut, limong boh super power Islam nyang tinggal di masa nyan, teumasuk roh Aceh. Seulamat geutanyoe ureuëng Aceh, peue sabab hana geuboh sunnah Rasulullah dan sunnah Khulafaur Rasyidin, beusatu ulama dan umara. Nyan. Jadi, deungon beusatu ulama dan umara nyoe, nyoe geudisinoe seulamat geutanyoe ureuëng Aceh. Sehingga jitamong Belanda u Indonesia 350 thon, nyang paleng teulat jitamong u Aceh. Jadi, di Aceh nyang paleng teulat 70 thon prang di Aceh ngon Belanda. Jadi, pajan teupisah ulama dan umara buet Belanda. Nyan. Jadi, watée di Belanda jiprang ureuëng Aceh, raja masa nyan ka tumbang, nyang rata kuruk-kuruk, rata teumpat, nyang pimpinan prang ulama. Sehingga di Belanda hai jiseumiké lé, jikirimlah tokoh Belanda u Mesir, nan jih Abdul Ghafur. Di sinan jimeunoe Quran dan hadis, ka 7 thon nan jih jiboco bak ureuëng Mesir, jih ka teuga carông, maka lé Belanda jiutuslah keunoe u Aceh. Nyan. Di geutanyoe ureuëng Aceh rata prang, kuruk-kuruk nyoe rata peurtahanan ulama. Watée trok ulama, tapike nyan ulama, rupanya Nasrani. Jihafai Quran, tahoreumat abéh. Soe nyang meugleh ulama dan umara dan nyang pisah, nyan keuh sinoe ho geuronyoe. Ya, nyang meubèk lé meusaho keuputusan sinoe ho geuronyoe, meunyoe uroe jidong keu imum di Mesjid Raya, adakala malam, lheueh nyan jikunjong rata kuruk-kuruk. Di geutanyoe pih ulama troh, tapike nyan ulama padahai Nasrani. Nyan keuputusan sinoe ho geuronyoe, biak ulama ka poh bijéh, biak Teuku drop atô nanggroe, karena Belanda ubé na dunia nyang daerah nyang ka iprang, hase atô nyan keu ureuëng Aceh. Ya. Jadi lé geutanyoe, meunyoe meunan, watée jiwéh Belanda, peue nyang tinggai bak geutanyoe? Naleueng nyang na soe peugah, naleueng Belanda ka nyoe. Nyoe. Meunyoe Jepang, peue watée tinggai? Silop. Meunyoe di Inggréh peue atra tinggai? Gunci. Meunyoe di Perancis peue atra tinggai? Alat. Nyang hana soe peugah-peugah. Padahai jiwaih Belanda, ata Belanda keudroe teuh nyang hana soe peugah. Ya? Nyang tinggai geutanyoe tato nanggroe nyoe ka keuneubah Belanda jinoe. Bèk tapike ka jinoe kan, meunyoe sebelum Belanda, dari Rasulullah dan phon trok neuatô nanggroe bersatu ulama dan umara. Nyan. Teuma, keuneubah Belanda nyan hana usek-usek, payah that-that bak taubah. Kon hana nyan payah. Padahai lé ulama mulai phon merdeka dak jeuet bukon cara geutanyoe beubersatu ulama dan umara ngon nyan mudah tameuatô segala hal teuntang agama. Nyan. Jadi meunyoe meunan nyoe kheueh, walaupun kan nyoe seulangkah deumi seulangkah, nyoe meunoe kheueh sikap geutanyoe muwoe agama gét lom keumbali. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, lé geutanyoe cara, tamita cara. Di antara laén, Nabiullah Sulaiman alaihi salam droeneuh nyan raja dunia. Raja dunia peuet. Nabiullah Sulaiman dan Zulkarnaini nyang Islam, nyang kafir, Namrud ngon Bukhtanasar. Nyan. Takalon jejak-jejak Nabiullah Sulaiman, program kerja Rasulullah neukirém Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman neuteupeue bahasa cicém. Nabiullah Sulaiman watée jidong cicém, neutanyong lé Nabiullah Sulaiman, "Na tateupeue marit?" "Hana, ya Rasulullah." Nyan jipeugah lé cicém nyan, "Lôn pajoh makanan, ya Rasulullah, mangat ité udeb, kon udeb untuk makan-makan." Nyan. Pakriban neupeugah lé Nabiullah Sulaiman, jipeugah lé cicém, "Lôn pajoh makanan, ya Rasulullah, mangat ité udeb, kon udeb untuk makan-makan." Nyan, meunyoe meunan geutanyoe, nyan payah tatiru nyan peudoman nyan. Nyan. Kemudian jimusu cangguek. Na tateupeue? Hana, ya Rasulullah. Nyan di jih bacut na ujeuen jisyukur nikmat Allah. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Nyan. Nyang ban dicangguek bacut na rahmat, merasa syukur. Kemudian Nabiullah Sulaiman di saboh watée teungoh neujak neudeungoe pidato sidom. Watée pidato lé sidom, "Hai sidom rakyat-rakyat lôn, tamong lam plueng, siat teuk Nabiullah Sulaiman akan geumeudarat bak geutanyoe. Teuntra droeneuh na geugeuba geuduek guda. Geutanyoe meuneutang ubeuet, kon geujak ilanya geutanyoe. Tamong lam plueng supaya geutanyoe seulamat." Nabiullah Sulaiman watée neudeungoe pidato sidom, neukhém. Teuseuhéh neuh, "Ya Allah, neubi lôn syukur nikmat Droeneuh, ya Allah, nyang ka neubi keu lôn jeuet lôn teupeue basa cicém dan lôn teupeue lagée nyoe beurita." Jadi, nyang ban Allah Taala, Nabiullah Sulaiman watée na meuteumeung rahmat, meurasa syukur. Meunyoe meunan, nyan geupeurunoe geutanyoe. Meunyoe na meuteumeung rahmat, geuyue syukur bak geutanyoe. Meunyoe geucuba lé Allah, sabar. Nyan. Jeuet geupeugah dalam hadis qudusi, "Barangkasoe hai sabar ateueh bala lôn, barangkasoe hai syukur ateueh nikmat lôn, teubiet di dunia, di langét lôn, mita Tuhan nyang kon lôn." Hak Allah Taala neucuba geutanyoe. Neucuba nyoe kon beungéh, neubi rahmat lé Allah keupada geutanyoe, lheueh neucuba. Neucuba nyoe neupeugah lé Allah, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allah Taala neucuba geutanyoe na deungon deuk, na deungon grah, na deungon musibah. Lagée geutanyoe nyoe na musibah, berarti nyan cobaan bak Allah. Cobaan bak Allah lheueh na keusabaran, tanda geuneuk bi rahmat nyang meulebihi. Pakriban, wallahu alam, meunyoe geutanyoe na sabar. Jadi, meunyan cit nikmat Allah nyang tabersyukur, nikmat nyan han geupinah lé Allah. Allah Taala neubi contoh keupada geutanyoe Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Peue atra keu contoh? Sidom. Peue sabab nyang geukalon geupeudeuh nyan lé Allah? Karena sikap sidom watée meurumpok, mumat jaroe salam-salam. Pat nyang na jak mita raseuki, ramé-ramé meusaho teukumpol gét keusatuan. Nyan geucontoh bak geutanyoe dalam segala hal beubersatu. Bék sampai geutanyoe nyang han geubi bak geutanyoe sikap mi agam. Di sikap mi agam, pat nyang meurumpok teutap main tinju. Ha? Boh teungoh malam hana peulonton, hana keudeh. Nyang penting tinju beujadeh. Jadi nyan hana göt. Jadi nyang göt peue sikap geupeudeuh lé Allah, sikap sidom bersatu geutanyoe. Kemudian Nabi Allah Sulaiman watée neujak lom na menteri energi neuh. Tok-tok beuragoe. Tok-tok beuragoe watée meurumpok, watée seumbahyang Nabi Allah Sulaiman dalam peurjalanan neuhôi. Tok-tok beuragoe, "Na lôn, ya Rasulullah." Ci kalon teupatôh na ié siat. Jicén keunoe, cén keudeh, cén keudeh. "Hinoe, ya Rasulullah." Ban ka jipeugah hinoe, neuhôi, "Jén, jén, syaitan, syaitan, jak keunoe siat." Ci kueh ié, jinoe beungoh ié, beulagée ié pancor geutanyoe. Segera that-that buet jén, cepat that-that ipo. Nyan saboh pedoman geutanyoe, watée tameungon keu jén, jeuet keu jén. Nabi Allah Sulaiman, jén nyoe bak syaitan nyoe geumita ngon nyan ibadah. Ka? Nyan ban Nabi Allah Sulaiman. Sikap Nabi Allah Sulaiman neupeudeuh lom lé Allah. Pakriban? Sikap Nabi Allah Sulaiman asai leubeh bak gob, neupaké. Toh miseue jih. Tok-tok beuragoe nyoe binatang. Binatang. Nabi Allah Sulaiman asai leubeh bak gob ata binatang jeuet neupaké. Nyan keuh pedoman geutanyoe. Nabi Allah Sulaiman asai nyang leubeh bak gob ata binatang jeuet neupaké. Pakon di geutanyoe nyang sama-sama meumisé-misé teuh, seukacarông tamacarông kan jeuet tapaké-paké. Nyan payah tacontoh. Taulang kaji bék ata bunoe. Nyang kaset nyang hana göt tatuka, cok tuka. Keuneubah Allah Taala pedoman keu Rasulullah neuceurita bah Nabi Allah Sulaiman. Berarti ata nyang leubeh bak gob paké keu geutanyoe. Nyan. Ya. Jadi, geutanyoe kalon dunia jinoe. Geutanyoe Indonesia, takalon awak Jerman. Geutanyoe Indonesia, Habibie nyan ureuëng carông, jeuet geupeugah kapai, jeuet segala-gala. Tidak bisa dipakai, bukan awak kita. Nyan awak droe teuh. Di Jerman pat wéh na ureuëng carông lam donya, hai kheun kon awak droe. Han jeuet pakai Indonesia ka jak keunoe. Jak keunoe. Icok jeuet nyan Habibie, icok aneuk buah Habibie. Peue na peugah? Peue nuklear, peue kapai, segala-gala peue peugah. Di ka peureulée ureuëng carông, dan nyan jeuet pakai ureuëng carông. Boh meusti jak geutanyoe Indonesia tapakai Habibie nyan inoe. Ka jeuet pakai pabrik kapai teubang segala-gala pesawat. Han jeuet tapakai kon awak droe teuh. Igom hana ikheun akan dakwah droe, ubé na ureuëng cara ikheun yue keu dakwah nyan. Nyan ban. Meunan cit, takalon neugara Singapura. Singapura meunyoe ureuëng kaya leubeh talakée warna neugara lam jeuet nyang teubiet. Padahai lam bumoe Singapura 40 boh Singapura saboh Aceh, sadum ngon rakyat Aceh. Iya hana dalam tanoh. Tapi pakon jaya jih awak nyan? Ubé na ureuëng kaya han jeuet pakai lam nurok keunoe kajak atau keunoe kapiôh. Jaya ureuëng nyan ngon le ureuëng kaya. Jaya lagée nyoe Jerman ngon le ureuëng carông. Meunyoe roh tabaikot, di tanyoe tabaikot. Ureuëng carông-carông han jeuet keu ngon teuh. Wah, han jeuet teumeungon ngon sama-sama carông teuh, kiban lé naseb geutanyoe. Ya, meunyoe meunan, tacok pedoman nyang geukeubah lé Allah meulalui program kerja Rasulullah, kuat rah? Geucerita bah Nabi Allah Sulaiman. Rasulullah watée neuh Islam sidroe neuh. Sidroe neuh hana leubeh. Tapi ubena nyan, Saidina Umar dasar musoh awai. Khalid bin Walid musoh awai mandum. Tapi bisa neujaweueb keu ngon. Pakon di geutanyoe nyang sama gét-gét tacok keu musoh? Rasulullah nyan cat taulang kaji bak Rasulullah. Ubena ureuëng nyang ka musoh cok keu ngon. Nyan berhasil dari Islam nyan meunan. Nyan meunan bak tameungon nyoe na sabar beuôk, kureueng mangat bacut sabar keudeh keunoe. Nyan, insya Allah ngon persatuan nyoe keuh mudah-mudahan taulang kaji ngon nyan jaya keumbali geutanyoe. Tameujroh-jroh, tameugét-gét. Nyan. Jadi, mudah-mudahan dengan berkat persatuan geutanyoe, bersatu ulama dengan ulama, bersatu ulama dengan umara, bersatu geutanyoe sesama masyarakat teuh dengan tagrak pendidikan teuh tameurunoe. Batat beuta ka lheueh dia teuh ban tamulang. Tinggal atra nyan. Meunyoe meunan gunci keudeh keunoe, persatuan nyoe ngon seumeubeuet, ngon tabeuet, ngon lagée nyoe cara. Sabab deungon persatuan nyoe keuh, ulôn tuan peugah, bak kamoe di Aceh Timu, lheueh beuet lagée nyoe, hok pailée DPR ngon bupati ka 5 thon ka biaya beuet, kepala dinas di kantor bupati teutap tuléh, di hanya rata kecamatan, ban 24 kecamatan, biaya dari hok pailée DPR ngon bupati. Ya, beuet. Nyang ngon biaya beuet ka 5 thon beurlaku. Pakon deungon nyoe keu meu'en bola jih tacok, keu beuet-beuet hana pakat cok. Ha? Pakat. Ata pakat. Ha? Tampakat jinoe kon tarangkul beugeudoh geutanyoe ngon Pak Bupati, Pak Bupati geupakat ngon DPR. Saboh keucamatan bèk jiôh nyang ka kamoe jih deh 125 juta. Cuman 24 keucamatan rata teumpat. Hana susah lé bak tajak cok dana keu beuet. Hai takutép-kutép laju kan jeuet tuboh laén. Jadi nyang biaya rutin di bupati peubrat camat. Camat peubrat bapak keuchik, keuchik. Geutanyoe sama-sama kon brat nyan hana seunang. Entée brat nyan seunang, sama-sama seunang. Rata teumpat jalan beuet. Nyan, jadi ngon nyan, ngon persatuan mandum glah. Nyan. Cuman kan sayang that. Péng nyan, keunan hana tapakèk, keu meu'en bola jeuet tapakèk. Hah? Cuman buet meunyoe ka tapakat, tameujroh-jroh. Ho taba teuma. Wan sét talakèe lom. Nyan ka 5 thon insya Allah berlaku. Ya, nyan ka lheueh peugah, ka lheueh peubuet. Meunan lom, hai tapeugah-peugah mangat sama-sama, tapike-pike atra dana lagèe nyan, nyang pat payah beureukan bak tapeugrak beuet. Han sép beulanja, hana nyoe, hana jih, ngon lagèe nyoe, ka hana susah lé. Ya. Meunan lom hana jalan beuet lam gampông. Kadang-kadang peue sabab tem peurati hana péng listrik. Meunyoe kamoe Aceh Timu, thon nyoe, insya Allah lam thon nyoe ka mulai teumpat beuet ubeuet dan rayeuk dan ka geutanggong lé atawa bunoe cit teumangkok palée cit. Ka jeuet. Peugah keu kanun laju. Teuma nyoe tapeugah keu hana kanun, abéh bupati nyan ka abéh. Tapi meunyoe pak bupati ka, nyoe ureuëng nyoe ka geupeugah kanun, dak hana lé nyan berlaku berlanjut. Nyan, jadi tapeugah kemudahan sama-sama. Nyan. Jadi meunanlah ngon sama-sama tamipike, tameujroh-jroh, tameugét-gét, meuteumeung kemudahan geubri lé Allah. Meunan cit, meunyoe di Aceh Timu, kamoe ka lheueh peugah Ahlus Sunnah wal Jamaah ka lheueh teutuléh teken Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim, Kepala DPR, Kajari dan MPU bandum ka teken geutanyoe tapeugét Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan kheueh meunyoe na roh umara asé, meunyoe hana miseue jih di geutanyoe amal mantong, tapi meunyoe na tabeusatu, pat nyang brat. Lagée biaya bunoe kan hase bak geutanyoe masyarakat. Tapi ngon tameujroh-jroh, tameugét-gét, pat nyang seumpet ka sama-sama taseumike. Nyan. Jadi, insya Allah, lôn tuan peugah nyoe supaya sama-sama darata teumpat beuna keumudahan bak tameubangon deungon bahu membahu. Nyan. Jadi, ulama marit, pemerintah ureuëng peubuet. Jadi, geutanyoe masyarakat deungon gét peue nyang taneuk jak buet, insya Allah hana brat lé ngon pakat geutanyoe beusama. Ya. Jadi, nyoe kheueh lé geutanyoe, mudah-mudahan deungon gét persatuan geutanyoe, deungon seutia geutanyoe, ulama dan umara, deungon bahu-membahu, insya Allah neubi keumudahan keumbali. Lagée nyoe persatuan teugét, dana pih deungon tapakat ka mudah. Nyan. Takalon lom di masa Rasulullah deungon seutia sahabat-sahabat, selamatnya perjuangan Rasulullah. Nyan, takalon dumna geubri keuleubehan geutanyoe, dumna seutia geutanyoe ngon gurée. Nyan, cara tabeuet pih bak keunan taulang. Nyan. Jadi, di antara laén Rasulullah watée ka brat that neuba peujuangan di Makkah 13 thon, trok Madinah baru mudah. Meunyoe nan jeuet keu peudoman geutanyoe, segala peujuangan kon phon kon mudah, lheueh payah baru mudah. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Lheueh payah mudah, tapi geutanyoe bék tasurot silangkah deungon tamaju bacut-bacut, lheueh payah mudah. Rasulullah 13 thon neuba agama di Makkah payah dit ureuëng Islam. Sehingga watée peurintah Allah dari Makkah neubeurangkat u Madinah. Lam beurangkat u Madinah hana ramé ureuëng Islam. Sehingga Abu Bakar neuneuk teubiet. Wadum nyang na teubiet sidroe deumi sidroe, nyang na jeuet peunyata beurangkat lam hijrah nyan, soe? Saidina Umar. Nyang laén teutab lam musoh. Saidina Abu Bakar neuneuk beurangkat. Neukheun lé Rasulullah, "Soe nyang beurangkat ngon lôn u Madinah, nyang peungon lôn, lôn tanggong syeuruga keu ureuëng nyan." Maka Saidina Abu Bakar, "Lôn, ya Rasulullah." Hana jadeh neubeurangkat awai, neubeurangkat ngon Rasulullah. Keumudian watée hana lé ureuëng Islam ka abéh beurangkat, tinggai Rasulullah ngon Saidina Ali, rumoh jih tinggai Saidina Abu Bakar. Ikalon lé tokoh-tokoh Quraisy, nyan ka mangat that tailanya Rasulullah, hana lé peumbela. Berarti jinoe mupakat teuk tokoh-tokoh Quraisy, teumasok Abu Lahab, Abu Jahal, As bin Wa'il, Uqbah bin Mu'aith, nyan na saboh peundapat peuet droe atau saboh peundapat tujoh droe. Watée nyan, lam keuneuk musyawarah di Darun Nadwah, troh lah gurée Najat, Iblis. Jineuk use lé ureuëng nyan, "Hai bék ka use lôn. Lôn, lôn teupeue pakat awak gata nyoe, tapi meunyoe han tapeureuloh lôn hase. Nyoe gurée Najat, ngon tapeureuloh lôn barô beurhasil rancana gata. Rupanya lôn tulông kamoe nyoe, meunyoe han peureuloh lôn hase." Hingga lam beurmusyawarah, Muhammad hana lé ngon. Pakriban nyan, nyan kheueh tapoh maté keudeh. Ci, soe na peundapat? Peuteubiet peundapat sidroe ureuëng, hana masalah lé Muhammad, bah peugah peue nyang galak udeb dua uroe teuk. Jikheun lé Iblih, "Biet gata peundapat, ulée nyoe utak bak teuôt." Hana tarém Muhammad, peugah jih masalah, ramé ureuëng tamong Islam laju. Seuôt peundapat ureuëng nyang keudua, meunyoe geutanyoe takalon Muhammad, Muhammad nyang gét takurong lam tutupan. Jiseuôt lé Iblih nyan teupat, teuma utak bak teuôt cit, jibeudôh Bani Hasyim dan Bani Muthalib, jilheueh boh gunci, mandum jiboikot geutanyoe. Peuteubiet peundapat ureuëng nyang keulhée, meunyoe bak lôn, bak kée na, Muhammad tayue baplueng bak guda mangat patah paté jih. Jiseuôt lé Iblih lom. Nyan peundapat nyan teuma utak bak teuôt cit. Sidroe rasul Allah na 100 droe teunaga ureuëng biasa atawa 40 droe ureuëng abéh teuga-teuga. Nyan kon Muhammad nyang patah, guda nyang patah meunyoe baplueng. Trok nanggroe laén bak agama. Keumudian, peuteubietlah peundapat Abu Jahal. Meunyoe bak kée na, tapeusapat 100 droe peumuda nyang tungang-tungang, nyang teuga-teuga, tayue mat 100 boh peudeueng, sigoe tak Muhammad watée treun lam rumoh, nyan meunan. Pai neucok bela Bani Hasyim dan Muthalib, beutapeuroh buat, trok bak Bani Hasyim, Bani Muthalib tapeuroh. Jioke peundapat lé Iblih, peundapat Abu Jahal. Nyan nyang peundapat aneuk agam, nyan keuh geukheun peundapat. Ha, peundapat Abu Jahal jioke lé Iblih. Nyan. Sehingga masa nyan, watée hana lé ureuëng laén, simalam beungoh 100 droe ureuëng keumiet nyang ubak ulée nyan Iblih pimpinan dan Abu Jahal. Preh geuteun Rasulullah seumayang suboh. Neukheun lé Rasulullah, "Soe nyang tem éh bak teumpat éh lôn, lôn tanggong syeuruga keu ureuëng nyan." Sôk sinan lôn, ya Rasulullah. Ya, jadi, dumna seutia Saidina Ali siap geutheun 100 boh peudeueng asai seulamat Rasulullah. Watée ka trok watée meunjelang watée suboh, neuwahyu lé Allah troh Jibril, "Ka jeuet teubiet, ya Rasulullah, ka peurintah Allah, ka boleh teubiet." Neucok abée saboh reugam, neukheun, "Inna ja'alna wa ja'alna," lam surat Yasin. Neuseupreuek bak ulée awaknyan trok bak Iblih teungeut. Ya, dak Iblih teungeut cit malam nyan. Sehingga Rasulullah neubeurangkat. Watée beurangkat nyan, tinggai wat nyang awai jaga Iblih. Watée ikalon lé Iblih hana lé Rasulullah, jitrom ureuëng, jiteumeunak gadôh kaéh, kée sidroe nyang jaga, padahai jih-jih teungeut. Jih-jih teungeut, teuma Iblih ka jameun kan sulet. Nyan. Jadi, watée nyan kheueh Rasulullah neubeurangkat, lam neuneutôn Rasulullah, Saidina Ali neumeusyair. Neukheun, kiban syair Sayyidina Ali, "Inni akhul Mustafa la syakka fi nasabi, jaddi wa jaddu Rasulillahi munfaridu." Inni akhul Mustafa la syakka fi nasabi. Inni akhul Mustafa, lôn syara Nabi Mustafa. La syakka fi nasabi, hana syok teuntang keuturonan. Jaddi wa jaddu Rasulillahi munfaridu. Nek lôn nek Rasulullah, saboh nek lôn ngon Rasulullah. Wajar lôn tuboh dos jawöng Rasulullah. Biar lôn beurangkat, asal seulamat Rasulullah untuk ureuëng peugah agama, bah lôn beurangkat. Hana meusidroe ureuëng nyang iék tingkat lôn nyang asé lagée lôn. Rasulullah hiran teuh, "Sadaqta Ali, beunar gata Ali, hana soe meusidroe ureuëng han ék." Nyan, jeuet keu Rasulullah alim Saidina Ali. Karena duna alim nyoe manusia, duna teuhah até ngon gurée. Duna teuhah Saidina Ali ngon gurée ngon Rasulullah, nyan jeuet keu Rasulullah lôn geudong iéleumé, Ali pintoe iéleumé. Nyan. Duna seunang Saidina Ali keu Rasulullah, neutuboh Saidina Ali, lé Saidina Ali neutuboh Rasulullah, jeuet droeneuh nyan beurangkat, asai Rasulullah seulamat tukang peugah agama. Ya. Keumudian watée jaga Iblis ijak bak Rasulullah. Ka hana Rasulullah, jak Abu Jahal. Tanyong bak Saidina Ali, "Ho Rasulullah Ali, hai kah nyang jaga simalam beungoh ka neupoh kan ka lheueh kapoh." Malée jih Iblih hana teumpat peugah. Ijeuet Iblis nyoe, soe na kalon Iblis? Hana? Hai nyan dub ka. Iblis dua boh watée nyang ajib that-that keupada geutanyoe. Pajan dua boh watée? Jikheun lé Iblis, "Droe kuna kée, kukheun hebat kée, tapi ngon manusia han hebat kée. Cukôp krak kée, tapi han kujeuet kheun droe ku Tuhan, tapi di Fir'aun ngon Namrud jijeuet kheun droe Tuhan, jikoh kée." Hai kuteumike. Nyan, ajib that-that Iblih keu geutanyoe manusia. Teungoh sigoe teuk pajan? Mi na tom neukalon Iblih na, hana? Hana. Jikheun lé Iblih, "Di kée na, watée kujak bak Rasulullah, hana Rasulullah, neuna Saidina Ali, kusuroe ju malée aku ngon Saidina Ali," jikheun, geukheun lé Saidina Ali. Kheun lé Abu Jahal. Nyan kheun Abu nyan, nyan. Watée hana Rasulullah, na icok Saidina Ali. Meunyoe meunan, Iblih nyan payah jak sikula lam bak awak geutanyoe jinoe. Eh? Di tanyoe, bila hana ureuëng nyang hana ayah, cok. Hana aneuk, cok meulintèe atau soe-soe nyang na. Ka nyan payah Iblih jak sikula lam awak geutanyoe. Ya. Kemudian Rasulullah neubeurangkat, neujak tawaf. Lam neutawaf nyoe neukheun, "Hai Ka'bah nyang mulia, lôn tinggai kah. Hai nanggroe Makkah nyang mulia," nyang tawaf wada Rasulullah, "teupaksa lôn tinggai kah, hai Ka'bah, hai Makkah. Apa boleh buat, kawöm lôn han jeuet jipakée lé lôn. Teupaksa lôn tinggai kah, hai Ka'bah nyang mulia, hai nanggroe Makkah nyang mulia," nyan dalam tawaf wada Rasulullah. Kemudian Rasulullah neubeurangkat bak rumoh Abu Bakar, sehingga Rasulullah ngon Abu Bakar hana jijak meunuju Madinah, neubeuh jijak ilée trok u Gua Sur. Watée trok u Gua Sur, neuék Rasulullah ngon Saidina Abu Bakar trok bak guha, neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Lôn trôn lôn lé, ya Rasulullah." Mudah-mudahan Rasulullah neumusom sinan dua neuh ngon Saidina Abu Bakar. Keumudian neutreun Abu Bakar dalam teumpat neudong pueng uleue, lheueh nyan barô neutreun Rasulullah. Meunyoe geutanyoe kon takheun bak Rasulullah neutreun droe lé Rasulullah, lôn hana bisa ngon uleue. Lôn bah eunteuk. Pih Saidina Abu Bakar neudong ubé lam pueng uleue neutreun Rasulullah. Rasulullah watée ka neutreun, teungeut that-that beuklam hana éh, sehingga teungoh-teungeut Rasulullah neukalon pueng uleue hana neubah, hana abéh neudoe saboh, jiba thueb lah gaki Abu Bakar. Sehingga bisa Abu Bakar rhot ie mata hana pat peutheun teuh Rasulullah jaga Rasulullah. Watée jaga Rasulullah, peue nan, uleue ka icoh lôn hana abéh lôn doe bunoe ya Rasulullah. Meunyoe meunan, neupoh, neucok ie babah Rasulullah, neuboh dan neupoh uleue, jeuet uleue sunat tapoh. Kheun Rasulullah bila meurumpok ngon uleue hana tapoh, nyan kon awak lôn bila geutanyoe taplueng. Jadi, bak teuh ulôn tuan, insya Allah, noe mantong deungon kareuna lagée bunoe buet nyoe beujalan lancar deungon padum-padum boh pandangan. Nyang peurtama, beugét keusatuan geutanyoe. Lagée bunoe, pat nyang keuleubèhan tacok, walaupun kon bak sama manusia, teupeue lom sama-sama manusia. Meunan cit keuhormatan ngon gurée geutanyoe, ngon lagée Rasulullah ngon Saidina Abu Bakar, lagée Rasulullah ngon Saidina Ali. Meunan cit persatuan geutanyoe, mudah-mudahan ngon nyan mencapai Aceh nyoe agama yang bersih dan damai dan segala hal. Bak teuh ulôn tuan, leubeh dan kureueng ulôn lakée meu'ah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.